Omogavana bw'ecounty ya Kisii omosike Paul Simba Arati rituko ria rero nigo abere gakuumerana nabakori emeremo b'ecounty ya Kisii korwa ase chinsemo chia revenue ase enchera y'ogokwanera kobatikana nobuya bw'ogosangererigwa kw'emebango na bono obuya bw'ogotoka kw'oboene ase orogongo orwo. Kwa sababu mwaka uliopita mnajua kwamba tulikuwa namba moja mambo ya ushuru na asilimia 175 na ngapi na tano. Raundi hii yawezekana pia tubaki kuwa namba moja. Kwa hivyo nimekuja kushukuru. Kuna wale ambao wana retire, wengine ninunulie wao, nimenunulia wao ng'ombe. Najua that's how to appreciate the people who have given service kwa watu wetu, na wale ambao wako kazini pia tumewapea moyo, na nimeona wako na wako na moyo, wanaenda kufanya kazi nzuri. Nimewahimiza wawache wizi. Ameniambia, unajua gavana, ukituambia mzuri ile hata ile wizi ambayo tunafanya tutarudisha chini, as long as hiyo pesa utafute vile itaingia katika payroll. Kwa hivyo nimewapromise kwamba lazima ingie katika nini, payroll. Bagokwana nabarabwo chinsemo echio, nigo bono bonsi babere bagokwanera kobatikana nobia obonge bwabere bokobekwa ase enchera y'okweneki ng'a bono amang'ana y'obokurumi naboigo obotumeki obobe bw'enibo y'eserekari bobe bobokegwa kegima. Pesa. Ukweli wa mambo ni kwamba ile pipe ambayo walikuwa nimesema nimekanyaga nimekanyaga, leo hii niko na uhakika na watu wameona matunda ya kukanyaga pipe. Wastage haipo tena, hata kama hatujamaliza kabisa, najua kwamba Kisii iko mahali pazuri. Arati kagokwana chinsemo echio, nigo abere kagokwanera kobatikana nobia obonge abere gakobeka ase ecounty ya Kisii, keria bono abere kagoichanera kobatikana nogotwa kw'egeka ki'embura enyinge, keria bono abere kakoenekia ogochia gochakigwa kw'okoagachwa gwe chipara ase chicounty ekero ki'ogokea kw'embura amatuko agocha. Mvua ndio imekuwa nyingi kwa sababu ya barabara ambazo zilikuwa pia zinatengenezwa. Tume, tulikwama kidogo karibu wiki mzima, tungekuwa tumemalizana na wodi 9. Kwa hivyo imeturudisha nyuma, lakini nataka nihakikishie wakaazi wa jimbo la Kisii kwamba mvua imeenda chini, tutaharakisha tuhakikishe kwamba barabara kilomita 20 kwa kila ward zimefanyika. Kwa hivyo Mungu akipenda, bae mwezi ujao, mwisho wa mwezi ujao tutakuwa tumemaliza kilomita 1000 za barabara na zimewekwa culverts. Gokwana chinsemo echio, nigo bono omosike Paul Simba Arati abere gakoigokera kobatikana nemeroberi emenge yabere gekobekwa ase ekiombe gia ODM ase enchera y'okweneki ng'a bono ekiombe ekio kiabere gekoba egati y'ebiombe birabe bikobwatana na bono korigia oborai bw'obopresident ase obochori bw'omwaka o 2027. Kire naki naende ninto tigarete koba ekiama ekenene pi ase ecounty ase ecountry eye. Tokagamba moche morore amang'ana amange ekiagera buna inche egeneral enene etenenerete na omogaka Oburu nkorora tore ng'aki ekiama eke tokoba ase eserekari gose nkorosia tore eserekari egochicha. This is very important. Lasima torosie eserekari gose tobe ase eserekari egocha. Na eserekari egasi ya eserekari nokoreta amagenderero. Koripoteria Voice of Victory, erieta riane Wilson Ombenke.